Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, pada video kali ini kita akan lihat subtopik yang seterusnya, iaitu subtopik frame. Okey. Masih lagi dalam chapter 4 analysis of structure. Alright. So, kita lihat apa yang dimaksudkan dengan frame lah. Okey. Di sini dinyatakan dalam frame problem dia akan mempunyai two force member as well as multi force member. So dalam truss sebelum ni, subtopik sebelum ni, kita hanya deal dengan two force member. Tetapi dalam frame dia consist of two force member dan juga multi force member. Apa yang dimaksudkan dengan two force member? Seperti yang saya pernah terangkan sebelum ni, two force member adalah member that is pin connected on both end with no other force or moment on it. Maksudnya kalau ini adalah members dia, so dia ada pin di hujung dan di hujung sini. Alright. So tidak ada daya pada bahagian tengah, tidak ada pin pada bahagian tengah. So itu yang kita buat sebelum ni lah, dalam truss yang hanya kita gunakan two force members. Tapi di dalam frame kita akan ada dua lah, kita akan ada two force member dan multi force member. And then dia kata lagi yang seterusnya, dia adalah extremely similar to truss problem except truss are made entirely of two force member. So dia cakap dia lebih kurang sama dengan truss problem, tapi dalam truss adalah entirely of two force member, seperti yang saya cakap sebelum ni lah. And then dia cakap kita boleh take note lah similarities in recipes dalam frame dan juga trusses. So ini adalah gambar rajah frame, especially yang di bawah ni so, kita dapat lihat lah, walaupun frame ni ada truss, tapi dia ada daya pin dia bahagian tengahnya. So itu salah satu contohnya. Dan kita tengok tips ataupun resipi lah, step by step guide macam mana kita nak solve masalah frame. So yang pertama sekali, dia cakap kat sini, look for two force member. Dia cakap kat sini apa yang dimasukkan dengan two force member. Seperti yang saya cakap sebelum ni juga, a member that is a pin connected on both end and no other force or moment on it. Itu yang dimasukkan dengan two force member yang kebiasaannya kita guna dalam truss. Kenapa dalam frame ni kita kena penting identify two force member ni? Ini dia jawab sebab two force member reduce the number of unknown from 2 kepada 1 to 1. From 2 to 1 because the direction is always known since it acts in the direction along the length of members. So bayangkan kalau kita ada two force member seperti ini, both pin connected at end, tak ada force ini pada bahagian tengah ataupun moment. So kalau kita ada force di sini, as long as dia act in the same direction, so F di sini is equal F di sini. So cuma so daripada dua unknown ni kita boleh tahu satu saja, dan arah dia berbeza lah. So kita dapat memudahkan kita punya soalan tu ataupun permasalahan dalam frame kalau kita dapat identify two force member dahulu. Lepas tu soalan yang ketiga pula, should I draw the free body diagram bagi two force member ni? Kalau dalam kita punya free body diagram dalam frame, perlu tak kita masukkan two force member ni? Jawapan ni tak perlu.
Sebab apa? Sebab kita akan dapat maklumat F equal to F. So kita tak perlu masukkan free body diagram untuk two force members. Okay, so kita just pakai dia punya nilai F ni saja. Kita akan ambil free body diagram yang mana ada multi force member saja. Okay, and then seterusnya kita akan sebelum saya cakap yang step kedua ni, saya betul ingat mungkin kamu tak berapa nampak sangat apa yang saya maksudkan, kenapa kita tak perlu masukkan free body diagram of two force member, hanya perlu masukkan nilai F ni saja. Tapi nanti dalam latihan kamu akan lebih nampak apa yang dimaksudkan kita tak perlu lukis. Sebab informasi yang kita dapat tidak membantu dalam kita punya kalau kita lukis juga free body diagram ni untuk two force member, dia not helpful sebab dia hanya dua. Okay, and F equal to F, tapi kita boleh gunakan nilai F ni dalam free body diagram frame, okay, yang ada multi force member. So it will be better like that. Okay, nanti kalau kamu buat latihan kamu akan faham apa yang saya maksudkan. Okay, untuk step kedua, dia cakap find global equilibrium where possible. Okay, sebagai contoh macam kita nak cari reaction pada pin lah, pada pin ke, pada roller ke, rocker ke. Okay, so dia cakap kat sini, even if I can only find one piece of global equilibrium such as an X direction ataupun dengan Y direction, but cannot find anything else, that one piece of information may be important for solving the whole problem. Kadang-kadang kalau kita buat global equilibrium, kita hanya dapat pada arah X. Contoh kalau pada pin reaction di sini, okay, mungkin kita hanya akan dapat arah pada katalah sini point A, AY, AX. So kita akan dapat pada AY saja. AX kita tak dapat for some reason. Tapi just cari saja yang mana boleh. Berkemungkinan nilai AY ni juga akan membantu kamu dalam penilaian masalah secara keseluruhannya. Okay, itu yang dia maksudkan when possible lah. Where possible, okay. For some problem, global equilibrium will not be able to be found. So those case move on to the next recipe step. So kadang-kadang memang keseluruhan AX dan AY pun memang tak dapat. So just move to the next step. Okay. Okay, step ketiga, below the frame part. So untuk yang mana frame part, kita akan lukis free body diagram. Tapi ingat, two force member tak perlu lukis free body diagram, hanya pada frame part, yang mana frame tu adalah dia ada multi force members. Okay, maksudnya ada daya di tengah, ada pin di tengah, apa semua and then draw the free body diagram of every part of the frame except for two force member that as they won't help. Okay, ni seperti yang saya terangkan. Dan step yang terakhir adalah kita akan solve. Okay, itu sedikit sebanyak teori lah berkenaan dengan frame. So lepas ni kita akan lihat contoh-contoh untuk frame, supaya kamu lebih faham apa yang dia maksudkan tentang frame dan macam mana nak selesaikan masalah berkaitan dengan frame. Okay, sampai situ saja untuk ni. Terima kasih.